Noticia Awe Nochi a cubri e topico di uitzendbureau pa cu e ley nobo cu a bin na vigor for di 1 di april 2013, unda Team 5 a enfoca riba beneficio cu e ley tin y impacto di uitzendbureau ta eherce riba economia di Aruba. Asina na mesa cu Tempo Aruba pa haya kico beneficio cu uitzendkrachten tin y con Tempo Aruba ta contribui na comunidad urbano y kico nan funcion ta ora ta concerni seleccion di candidato pa funcion habri. Ta scoge pa emplea uitzendkrachten via Tempo pa e siguiente motivo. No? Entre otro, pa un temporada cortico, por ehempel, ora un empleado ta permanente, un empleado permanente ta cu zwangerschapsverlof, por ehempel, of durante un absentismo di un empleado permanente pa un motibo di AO. Un otro motibo ta pa simplemente test uit un empleado pa un periodo di 2 luna. Y esaki ta posibel pa solamente 2 luna. Tambe, tin bes compania ta just approach Tempo pa nos expertise di HR, den sentido cu nos ta busca empleado pa nan, hasi full e sistema di werving en selectie, selecta e candidato y e candidato aki despues ta traha directamente na e compania. Tambe ora cu tin hopi werk, dus na momento di high season di sector hotelero, nan sa hasi uso tambe di uitzendbureaus. Un punto importante ta pa pensa pakico un persona ta tuma e opcion di inscribi nan mes na uitzendbureau cu speransa di haya trabou. Generalmente nan ta en busca di trabou, no tin trabou. Hopi biaha riba nan mes nan a purba caba tambe haya un trabou, pero e no a lukt. Y ora nan ta acerca Tempo pa yuda nan intermedia pa haya un trabou. Un biaha un persona ricibi e bon noticia cu el a haya un trabou temporario como uitzendkracht, ta importante pa pensa kico su beneficio ta como uitzendkracht. Trahando na Tempo, un uitzendkracht tin mesun derecho cu cualkier otro trahador na cualkier otro compania. Es decir, pa mi splica un tiki mas duidelijk di esey, un uitzendkracht tin, por ehempel, derecho riba un arbeidsovereenkomst pa un tempo, pa un periodo defini, te cu maximo di 12 luna. Nan tin derecho di haya un salarisslip. Riba salarisslip aki ta ilustra nan salario, nan entrada, no? Como tambe nan e inhouding nan di e sociale lasten y tambe loonbelasting. Tambe si nan komen aanmerking pa een reparatietoeslag, nan ta haya esaki. Nan tin derecho riba pensioen, e opbouw di pensioen, cu ta 6%. Nan tin derecho riba 5 dia di vakantie pa aña cu pago. Cu nan ta bouw aki, esaki si nan ta traha riba un full-time basis. Nan tin derecho riba dia nan di fiesta, nan ta esaki 100% cu pago, ora cu ta un dia di fiesta. Y tambe nan ta wordo inscribi na SVB, so, na momento cu nan bira malo AO, nan tin derecho riba pago di esaki. Tempo Aruba, ademas di derecho basico, ta ofrece algun beneficio adicional. Tempo ta un uitzendbureaus cu mas ta duna beneficio na su uitzendkrachten. Mi por menciona algun di beneficio. Por ehempel, nan tin un spaarpunten cu Fun Miles. Dus pa ora nan cu nan ta traha via Tempo, nan ta spaar punto. Esaki nan por hasi uso di esaki tambe den forma di bonus cu Tempo ta duna. Cu nan por hasi uso na tur filial cu ta afilia na Fun Miles. Durante aña mes nos ta hasi diferente campaña pa nos uitzendkrachten. Cu premio nan, por ehempel, carnavalscampagne, nos tin tambe Easter campaign cu awor aki ta andando y tambe nos tin uitzendkrachten nan di kwartaal, uitzendkrachten nan di aña, cu ta haya 10 mil Fun Miles, por ehempel, mas regalo nan di Tempo. Y tambe Pasco, tur uitzendkracht ta ricibi un kerstpakketje di Tempo, como tambe nos tin premio extra pa nos uitzendkrachten durante e temporada aki. Dus nos kier cu nos ta motiva nos uitzendkrachten bastante pa traha via Tempo y nan ta contento cu nos. Apesar di e punto nan menciona anterior pakico un compania ta opta pa e servicio di un uitzendkracht, tambe tin un base di confiansa cu un uitzendbureau ta recomenda candidato cu ta cualifica pa e funcion. Compania, hopi biaha, e tin voordelen nan cu Tempo ta nos dienstverlening ta hopi halto. Nos ta duna un servicio personal, como tambe profesional. Y tambe, naturalmente, un compania ta wak cu Tempo ta reliable, den sentido cu Tempo si ta cumpli cu tur pago di belasting, etc. Esaki ta duna un compania mas confiansa, vooral awor cu nan tambe a introduci e ketenaansprakelijkheid cu pa compania nan ta importante pa sa cu ken nan ta traha. Pasobra e ora e gastonan lo cay riba nan, den sentido cu si nan traha cu un compania cu no ta cumpli cu esakinan. Tempo semper a cumpli cu esakinan cabalmente. Dus otro puntonan pakico un compania ta dicidi di traha cu Tempo ta pasobra cu nos hendenan ta wordo bon trata, nos uitzendkrachtnan, pues nan ta haya empleadonan mas motiva tambe pa traha cu nan. Pa Noticia Awe Nochi, Roseanne de Wever. E Tempo Aruba tin mas cu 20 aña di experiencia y tin branch na Corsou, Bonaire y den futuro na Sint Maarten tambe. Di apertura te cu Tempo Aruba a logra pa 2.000 empleado awor tuma den servicio permanente. Esaki ta logico, Tempo Aruba kier sigui enfoca budget pa aña mas o menos 1.200 hende ta inscribi na Tempo Aruba y un total di 650 hende ta ricibi trabou temporario, di cual 100 pa aña ta den servicio permanente.